Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want it is no Tomke-tiid. Ja. In Tomke-pizza. In echte Tomke-pizza meitsje ik hjoed. Hearlik, mei sûne griente en allegear oare lekkere dingen. Moatst mar gau sjen. Ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. In Tomke-pizza. Tomke en Kornelia sille in pizza meitsje. De boaiem is al klear. Kornelia pakt in planke en in skerp mes. Wy meitsje in pizza mei in hiele protte griente, Tomke. Dat is lekker en sûn. Kornelia snijt de sipel, de prei, de sjampinjons, de paprika, de brokkoli, de woartel en de tomaten yn stikjes. Tomke stiet der op 'e noas by. Sa, Dat is klear. No meisto de pizza fersiere, Tomke. Yes! Alle griente moat derop en dan struist der letter tsiis oerhinne. Ik meitsje in hiele moaie pizza, Kornelia. In echte Tomke-pizza. Oh, wachtsje. Ik set even de oven oan. Sjoch, as dy waarm is, dan kin de pizza deryn bakke. Tomke stiet op 'e stoel by it oanrjocht. Sa kin er goed by de pizza komme. Kornelia giet nei de keamer. Ik doch de tomaten yn it midden. Ja, sa, en de oare griente der omhinne. Ja, wacht, ja. No, en dan, dan strui ik oeral tsiis op. Wat dochsto net, Tomke? Ik, ik meitsje in pizza, Romke. In echte Tomke-pizza. No, ik fyn it net in echte Tomke-pizza, hear. Der sit allinne mar griente op. En tsiis? Mar hast wol gelyk, Romke. De pizza is wol in bytsje saai. Witst wat? Ik doch der rôze spekjes op. Ja, en dropfiters. Dat is leuk. Ja. Tomke hellet it tromke mei snobbersguod út de kast en klimt wer op 'e stoel. Sa, ik lis de spekjes op de pizza. Oh, wat liket dat moai. Mei ik no de dropfiters derop dwaan? Nee, it is myn pizza, Romke. No, mar do hast alle spekjes der al op dien, Tomke. No mei ik. Jou hjir dy dropfiters. Romke wipt fan de stoel op it oanrjocht. Tomke hâldt de dropfiters mei beide hantsjes heech yn de loft. Ophâlde, Romke. Do krijst de dropfiters net, it is myn pizza. No, dat sille we dan wol ris sjen. Romke springt omheech nei de dropfiters. Dêr hat er al in dropfiter yn de bek. Hy ploft wer op it oanrjocht del. Mar wat is dat no? It oanrjocht is glêd. Syn poatsjes glydzje út. Hy stompt tsjin de pizza oan. De pizza skoot nei de râne fan it oanrjocht. Help! Help! De pizza falt en ik ek! Kornelia draaft de keuken yn. Hey! De pizza hinget no heal oer it oanrjocht en Romke hinget oan syn foarpoatsjes oan it oanrjocht mei de dropfiter yn 'e bek. Pak de pizza, Tomke. Ik pak Romke. Tomke kin noch krekt de pizza tsjinhâlde. Stoute hûn! Do meist net op it oanrjocht komme. Kornelia sjocht nei de pizza en set grutte eagen op. Wat dogge dy spekjes op 'e pizza? En wêrom hat Romke in dropfiter yn 'e bek? De pizza wie sa saai, Kornelia. En, en doe woene wy der spekjes en, en dropfiters op dwaan. Domme, domme Tomke en domme Romke. Dropfiters hearre net op in pizza. En se kinne ek net yn 'e hite oven, dat kin net, hear. Eefkes letter set Kornelia de pizza yn de hite oven sûnder de spekjes en de dropfiters. De pizza begjint al lekker te rûken. Romke leit yn syn koer. Ik wol ek pizza ite. Wêrom binne der gjin hûnepizza's? Ja, dat wit ik ek net, Romke. Pst, Kornelia, ik wit wat. Mar Romke mei it net hearre. Tomke flústeret Kornelia wat yn it ear. Kornelia begjint te laitsjen. Oh, ja, ja. Dat is in hiel goed plan fan dy, Tomke. Ja, dat dogge wy. As de pizza yn de oven klear is, ropt Kornelia. Ite, Tomke! De Tomke-pizza is klear! En Romke, de Romke-pizza is klear! Heart Romke dat goed? Krijt hy ek in pizza? Ja hear, op 'e flier by syn hûnebakje stiet in pizzaboaiem mei hûnebrokjes derop. In echte hûnepizza! Oh, lekker! Dat is lekker, hè? Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Is dan ster. Stinne. Stinne, stinne op it húske, hè, hè, noch in kear, noch ien kear stinne, mar der komt net mear. Ja. Sa. Pier en Marieke mei eefkes op in pony ride. Dat fine se prachtich fansels. Mar oft dat no wol sa handich is mei al je guod yn de bûse? Hé, Romke! Hè? Pier en Marieke sjogge zoon. Een jonge en een famke, hiel gewoan. Wat je thús of bûtendoar, binne krekt lyk as inoar. Mar troch har Proost. fatsoenlike man is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Knikkers. Pier en Marieke, wêr sil jim hinne? Wy gean te knikkerjen. Goed? Ja, mar wêr gean jim dan hinne? Nei it skoalleplein. Dêr binne de oaren ek. Oaren? De oare bern. Goed? Oh, oh ja, ja. Mar ha jim wol knikkers dan? Genôch. Poerfol. No, net te let thúskomme, hè? En winne. Tink erom. Doeg! Hoi! Mar op it skoalplein sjogge se gjin oare bern. Frjemd. Se hiene it wol ôfpraat, mar der is gjin ien. Wat dogge we no? Wachtsje. Miskien komme se noch. Ik ha gjin sin om te wachtsjen. Hé, Pier, sille wy eefkes by Piet Pony sjen? Piet Pony? Ja, Pony sil no wol bûten rinne mei dit moaie waar. Fyn ik leuk. Mar dat is hielendal bûten it doarp. Sjak dat. Wy ha it no wol oan tiid. Miskien meie wy wol eefkes. Ponyride? Ah, ik knikkerje leaver. Ik net. Kom mei. Piet Pony wennet op in buorkerij. Hy hat earst boer west en no hat er allinnich noch in pear geiten en in pony. De pony stiet by it stek as Pier en Marieke oanrinnen komme. Oh, leaf. Kom hjir mar. Witst hoe't er hyt? Nee. Mar wy kinne it freegje. Sjoch, dêr komt er oan. Wa? Piet Pony. Oh, wat hat er dêr by him? In zadel en dy dingen foar, dingen foar om 'e kop. Ah, jonges. Soene jim eefkes by Wendy sjen? Wendy? Ja, Wendy. Sa hyt se. Se mei graach oer wat oandacht. Kom mar, Wendy. Kom mar. Braaf. Tik gjin hûn? Wat hat se moaie eagen. Is se leaf? Ja, se is in makkerswat. Mar se wurdt wat te fet. Se moat wat mear beweging ha. No, ik ha it zadel al meinaam. Ik seach jim oankommen en ik tocht, miskien wol dy bern wol eefkes ride. Hoe liket dat? Ja, oh, mei dat? Oh, machtich. Nou goed, dan sil ik it even klearmeitsje. Kom mar, Wendy. De bern falle mei de noas yn 'e bûter. Se meie samar ponyride. Marieke mei earst. Piet Pony helpt har op it sadel en dêr giet it hinne. As in prinsesse sit Marieke op 'e rêch fan it hynderke. Piet rint mei en hâldt de pony beet by it haadstel. As se trije kear it stikje lân op en del west ha, mei Pier. Oh, oh. Ik bin suver achter de post. It komt der foar my ek op oan. Do kinst it miskien ek wol allinne, jonge. Dit beestje is sa mak as wat. En hy lústert wol nei dy. Wat seist derfan? Doarst it oan? Bêst? No klear? No ride dan mar. Sis mar fuort. Fuort. Fuort, Gerrit. Hâld dy goed beet, hè? Hé. Ho. Net sa hurd. Ho, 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 Wendy. Doe, jonge, dat is no. Hâld him koart. Koart hâlde, koart hâlde. Net sa fleane. Oh, hy fleant as in gek. Koart hâlde. Hat dat beest no. Ho, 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 ho. Ho, Wendy, ho, ho. Ho, Wendy. Ho, Wendy. Ho, ho, ho. Oh, hy docht it derôf. Oh, lyk yn 'e drek. De pony hat Pier út it sadel smiten. Hy leit langút yn 'e modder. Marieke en de boer drave nei him ta. Hoe is it, jonge? Hast dy sear dien? Falt my, mar ik sit ûnder de drek. Hoe koe dit no? Wat diesto? Neat. Ik die neat. Mar dy knikkers dy fleagen my ta de bûse út. Dêr skrok er fan, tink ik. En doe bokte er my derôf. Oh, wie dat it? Ponyride mei de bûse fol knikkers. Jonge, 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 jonge. Dit hie raar komme kind. Mar eh, se hat no yn elk gefal earst beweging genôch hân. Ik sil sjen dat ik har wer rêstich krij. En do, alles eh, docht it noch? Dan moatst dy mar wat ôfhimmelje. Ik kin der fierder ek neat mear oan dwaan. As de bern thúskomme sit Pier noch ûnder de fegen en spatten. De modder sit him yn 't hier. Marieke har mem set grutte eagen op. No wat krije we no? Dat knikkerjen is der nochal op oankaam as ik it sa besjoch. Moast it sa raar? Of, oh, of ha jim soms alles ferlern? Nee, wy ha neat ferlern. No ja, in pear. Mar Pier hat de bûse fol. En Pier? Aha, leuk hear. Oh, Pier, jonge toch, wat sjochsto derút? Hoe komt dat sa? Hy, eh, hy, hy is der ôf knikkere. Hè? No hoi! Ja. It tafelkleed. It tafelkleed. Beppe brûkt in tafelkleed, dan bliuwt de tafel skjin. Ik mei it oer de tafel lizze as ik by beppe bin. Ik zie hem niet. Ik zie niks. Ja. Beppe brûkt in tafelkleed, in tafelkleed, in tafelkleed. Beppe brûkt in tafelkleed, dan bliuwt de tafel skjin. Mei it oer de tafel lizze, tafel lizze, tafel lizze. Mei it oer de tafel lizze, as ik by beppe bin. Beppe brûkt in tafelkleed, in tafelkleed, in tafelkleed. Beppe brûkt in tafelkleed, dan bliuwt de tafel skjin. Mei it oer de tafel lizze, tafel lizze, tafel lizze. Mei it oer de tafel lizze, as ik by beppe bin. Tafelkleed, tafelkleed, oer de grutte tafel. Tafelkleed, tafelkleed, as ik by beppe bin. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.